Täna on 1. mai 2017. Viimane päev sõidab liinil number 9 troll. Kahjuks ei saa enam nad homsest sõita siin. Meie poliitilise korruptsiooni tulemusena asendatakse need bussidega, sest see on kasulik ühele konkreetsele poliitikule Arvo Sarapuule. Tema on bussifirma omanik ja teenib selle pealt tulu. Nii kurb kui see ka ei ole. Mereakadeemia on ka siin lõpppeatuses.